Gastric ulcer, peptic ulcer, duodenal ulcer, etu bishi common ekta ami khan logote aji day to day life te huni ase. H. pylori infection thakina bishi bhag cases te. To etu khata ekta para H. pylori dikhi ase aro etu para kinaka kurina ami khan ke gastric problem tu ulai de. Etu khata ekta para sabo. Hi everyone. Aji bi moi la YouTube channel te welcome kuri ase. Thumbnail te thaka nishina ami khan logote aji etu bacteria ekta H. pylori bacteria enaka bi koi or Helicobacter bacteria enaka ase. To etu laga olop ami khan logote discuss kuribo mon ase. Gastric problem khan to bishi bhag tu saishe koile tu etu chutu ekta janwar ekta bacterial infection para bi thake. Aro moikhan tu bishi bhag etu tu expect bi nokuri na bacterial infection para gastric ulai dibole hoile bi test kurile tu H. pylori infection para bi hoi thake. Ami khan suku para tu nathake, gram negative bacteria, etu ekta with tentacles thakina microscopic view kurishe koile tu. To etu Helicobacter bacteria koi, H. pylori in short, etu la infection thaka para bi 80 to 90% of duodenal ulcer, intestinal ulcer nohoile bi gastritis khan tu etu laga problem bi thake. Patient khan complaints like nausea, vomiting thake, heartburn thake na, ki khaile bi juli kena ahe, chest pain thakibo, palpitation khan thake, aro pet khan tu bikhai thake, muk para bi na smell tu bishi biya ulai, kunuba khan tu loss of appetite aro kha lua bhal nakhabo, weight bi loss kore. Causes khan tu ki H. pylori infection ekla para nohoi, hoile bi kha lua habits na, drinking, smoking, nohoile bi too much of non-anti-inflammatory drugs na, NSAIDs koi, etu khan drugs khan nishina, ibuprofen khan nishina te dawai addiction howa para bi, painkiller khan bishi khawa para bi, etu khan para bi ulai de. Dunia te bishi bhag tu around ini 50% nishina adult dangor khan tu etu H. pylori infection tu thake. Ya gastritis aro duodenal ulcer khan tu chronic hobo, aste aste para olop severe hoi kena symptoms khan like bleeding from the intestine na, pet nari bitor te etu bleed kuri de, etu howa para ami khan toilet jai time te bi khun giri, nohoile bi stool te bi blood stool enaka bi hoi thake. Khun bishi jabo, internal bleeding howa para faint bi kuri de na, khun komti hoina anemia hoi jai, giri jabo, faint kuribo, weak hoi jabo, enaka bi moikhan dikhibo. May lead to gastric cancer also. Future te chances bi ase. H. pylori infection tu kina spread kuri etu tu itya tak tu unknown ase, hoile bi researchers have found na, like, it might be spread via different ways, unclean food, unclean water, letera environment khan te thakishe koile tu, nohoile bi overcrowding te, overcrowded area te expose kurishe koile, or poor sanitation na, sanitation sapa sapi nathaka toilet khan enaka te bi sob etu khan te expose kurile bi chances ase, high risk areas khan ase etu H. pylori infection hobole karne. To moikhan prevention kuribole laga tu good hand washing technique na, hat khan ki hoile bi hand wash khan, nohoile bi soap khan use kurina, sabun khan use kurina hat tu tai dhulabo lage, aro kha lua etu khan sapa sapi rakhibo lage. Kha lua kha time te najani kena ketia ingest hobo, etu la bacteria tu moikhan la pet bitor te jai, aro ami khan anatomy tu saishe koile, etu duodenum kurina ase na, etu stomach pet laga last phale aro nari laga olop starting phale, etu duodenum te phasi jai na, etu bacteria tu tate bohi loi, etu moikhan stomach lining khan te tate tai settle hoi jai, toxin khan release kuri de stomach te, tate para ami khan inflammation hoi na pet laga bimar tu ulai. Contact with saliva of infected person. Infected person ekjon la thuk na, tate para bi spread kuribole bi chance ase. Lua chuta etu bi khaile bi tate para bi saliva para bi spread kurina jabo etu infected person ekjon para uninfected person ekjon ke etu bacteria tu na. Na body fluids khan para bi infect hobole bi chances ase. Nari pet te ini 50 to 60 years of age adult khan tu bishi bhag tu pet nari te etu H. pylori infection tu ini thaki jai na. Just that aste aste para moikhan la strength hisab te ketia weak weak hoi na jabo, sal dangor hoi hisab te ami khan etu infection tu aro bishi ulai de bimar tu na. Immunity bi weak hoi, kha lua komti hua karne, takat komti hua para fight back kuribo napari kena bishi bhag enaka la stage te dhuri thake. Apuni etu enaka gastric ulcer khan, etu pet khan problem ulaishe koile tu investigation tu ki ki ase koile tu endoscopic ta lobole paribo. Ami khan etu bitor te etu light dhali kena etu examine kurina, etu visual investigation ekta suku para dikhi kena enaka ulcer khan thakishe koile tu, peptic ulcer khan hi ase koile tu, etu rule out kuribo paribo H. pylori infection la tu. Aro etu la test separate H. pylori la test tu moikhan blood test para bi sai, stool test khan para bi sai kena detect kuribole paribo. Kun khan enaka gastritis ase, duodenal ulcer, peptic ulcer khan ase, follow up tu bishi important ase na. Kun kun doctor ke jaile bi apni ek bar ekla para enaka complete eradicate bi nohobo pare. Etu karne follow up khan, sessions khan loi thakibi, dawai tu thik thak khai thakibi, etu le aste aste para etu recover hoi jabo. Ketiaba tu dawai khaise apuni H. pylori infection ase, etu tu bhal nohobo enaka nai. Dawai para ene bhal hoi jai, reversible ase na. Aro bhal hoi kena completely eradicate kuribo paribo etu laga bimar tu thik time te dhurile. Hoile bi ek bar dhurise, dawai khaise, eradicate, completely cure hoise. Second time tu nudhuribo enaka nai. Apuni careful kura nai koile tu second time bi reinfection hobole bi pare na, H. pylori infection tu. To secondary infection bi hobole high chances ase. Etu karne apuni heal hoi kena ase koile bi bishi kha lua te bi hoshar kuribo lage. To kunuba enaka bimar hoi kena lamba nijor para hi na self medicate kurina over the counter medicine osor te ki pai etu hi khai ase, ek bar relief kuribo, etu bi ulai koile tu apuni jaldi ahi kena apuni laga treatment shuru kuri de, apuni future te biya khan hobole thaka bi apuni nijor para save kuribo paribo. Food to avoid na, para tak spicy khan, nohoile bi tenga khan, iman sour food khan na, tenga khan thaka, nohoile bi enaka khan nakhabi, drinks khan kuri thakile tu stop kuribi, chain smoker khan ase koile tu etu bi control kuribi na, para tak. Aro etu hi nahoi na painkiller khan te hi kunuba khan tu rely kurina thake life pura na, enaka patient khan bi dikhi ase. Etu ekta painkiller nakhaile tu ghumabole bi napare, enaka khan thake. Bishi addiction ekta hoi jai apuni khan dawai te na. To enaka khan para bi ulai de, etu karne etu khan dawai control kuribi, para tak pani bishi khabi, aro empty stomach ketia bi narakhibi na, gastric biya ase koile tu full kurina bi ketia bi narakhibo, olop space rakhi na khabo. 6 to 8 hours complete sleep tu pabole try kuribi na, ghuma nai, over stress khan hi ase koile bi tate para bi apuni trigger kuribo acidity, GERD etu khan tu na. To para tak apuni relax bi lage, mentally, physically, etu stress para bi apuni ke gastritis tu ulai de. Homeopathy te saise koile etu khan karne bishi bhal dawai ase. Arsenicum album enaka khan bi koi. Etu bi di na, when etu ketia GERD, GERD tu bishi hobo, acidity bishi hobo, ki khaile bi vomit lage, pani hi ulai, pani khaile bi ene ekbar para pilai de, etu khan ase koile tu arsenic tu bishi bhal dawai ase. Aro nux vomica etu bi, like bhal para ghumabo napare, tension lage, stress lage, crave for spicy hot food, aro thik time te ghumabo napare, 2, 3 o'clock te bi ghumabo napare, nohoile bi ghumaile bi 2 baje, 3 baje te uthi na ase koile tu etu symptom khan karne nux vomica tu bishi bhal dawai ekta ase. Aro moikhan patent te combination drops te bi pai, German drops khan te bi ase. To etu nishina alag alag symptoms ana hisab te dawai khan tu di. So that's all for today. Thank you for watching. Take care and stay safe.